Wow. Yeah. Wow. Cak, aku diajak kemana ini? Sampeyan gimana? Tak ajak mlaku-mlaku di antara kembang-kembang karo sing jenenge Taman Asu. Loh, Loh, sampeyan Park. gimana? Hah? Dog Park. Cek di sapa sih? Nah, lur, kepur mangan jagungan warung VW aku Cak Supri. aku ning sini. Nah, iki ning ceritane sampean kan wis tau rong gelaran karo asu nek nggon Taman Asu ini iki. Jadi nek kene iki, Hah? ini daerah Klarinden jenenge nek Kecamatan Arlington. Kuwi ana sejenenge ada beberapa Taman Park, Asu. Taman Asu. Lah nek kene kan akeh sing urip nang apartemen utawa nek omah ora nek halamane. Mm-mm. Lah pemerintah ya apian kok. Tiga ini sing jenenge demi menghormati dan membahagiakan asu iku. Tiga ini sing jenenge Taman Asu. Wah, Wong seneng ini kene. lumayan gede ya, Cak ya. Oh, lumayan Tadi gede. nonton peraturannya juga lumayan ketat sih. Apa Kayak ya? misalnya, Apa maca? lek misalnya asune iku Heeh. mari buang air, iku harus dia Bersihin. dipunguti, heeh, gak bisa dibiarin ae. Nah, Ngomong kok ngomong Binatang masalah binatang peliharaan. iki, nek Amerika iki emang asu atau kucing wis dianggap kayak keluarga. benar. Lek mati lek nangisi ya kaya keluarga, bahkan ana wong sing aku tau duwe tangga iku dhek luwih sedih ketimbang mati anggota keluarga nih. Ya ora ngerti lah piye karepe kuwi. Bahkan di sini ku ana sing jenenge pet cemetery ya, Cak ya. Ono. Jadi ana sing pemakaman kanggo hewan peliharaane. Nah, sama pandemi iki wong iku lek stres nang omah, kadang-kadang biasanya lek sing dhewean, sing jomblo. Wah iku ya. Terus sering ngono atau punya keluarga pengen punya peliharaan yang bisa diramut sama pandemi. Nah, membooming lah adopsi Adopsi. hewan-hewan peliharaan. Ditonton aja dulu Dulu liputannya. Anjing jenis Labrador Retriever bernama Olive ini tidak suka kamera. Ia menggonggong cemas dan memandangi pemiliknya seolah ingin melindungi. Olive diadopsi 2 bulan lalu. So I had a lab puppy for about 14 years. Unfortunately, lost her to cancer at the beginning of the pandemic last year, so around end of January. But literally almost a year to this day is when I found Olive, or I should say Olive found me. Sebuah kelompok relawan lokal membantu Saila Menyem menemukan Olive dan kemudian mengadopsinya. Prosesnya selesai lebih dari 6 bulan. Namun Menyem tahu, dari awal ia ingin mengadopsi Olive dan memberi tempat tinggal selamanya. So I think I got the call on like a Thursday, and then I think they agreed to sort of wait till Saturday when I could drive out to the shelter to see her. But yeah, if I hadn't taken her, I know there would have been another, really wonderful family that would have loved to have had her too. Lonjakan adopsi hewan piaraan yang dimulai Maret 2020 saat pandemi menyerang Amerika masih belum surut hingga kini. Kebijakan karantina wilayah menjadi alasan tepat untuk memiliki hewan piaraan. We have not seen any change. People are still really excited about adoption, really excited about fostering, especially, dogs and cats. Human Rescue Alliance adalah tempat penampungan hewan paling tua di daerah Washington DC. Awal musim semi 2020, ada 30 anjing di kandang. Tahun ini tinggal separuhnya. Bagi kebanyakan orang, punya hewan piaraan di rumah memberi dukungan emosional, baik untuk diri maupun keluarganya. We have had several adoptions of like small dogs that were adopted to be emotional support animals for kids with autism or some other kind of PTSD or some other issue that they really needed help with. Bagi yang lain sekedar mencari teman. Julie Rukavina yang mengisolasi diri di rumah beberapa bulan, tanpa anjingnya ini ia akan mengalami kesulitan. I could always, snuggle with it. He likes to snuggle. He's always kind of next to you or on top of you. So Dalam setahun terakhir, beberapa teman Rukavina mengikuti jejaknya mengadopsi anjing. Dan para relawan di sini senang, meski takut juga bahwa banyak anjing yang akan dikembalikan ke tempat penampungan jika situasi sudah normal kembali, yang mungkin saja tidak akan pernah terjadi. Demikian tim VOE. Jadi di sini namanya hak-hak binatang wis dilindungi barek undang-undang. Jadi ora enak sing jenenge sate asu nek koyo Indonesia. Ora enak nek kene dulur. Nah, dan habis ini kita punya cerita-cerita lain tapi setelahnya Siji iki.
Ning, aku takon lek misalkan aku nggak duwe asu, terus pengen dolan nang jero kono, oleh nggak aturane? Kayak gak oleh, Cak. Loh, lek aku pengen delok asu, misalkan ra duwe asu tapi aku pengen delok asu. Tapi kan Nonton. biasanya itu di Amerika itu ada anjing-anjing yang nggak boleh dipet atau nggak boleh di apa jenenge Dilus-elus. elus-elus. Oh. Itu tergantung Sing duwe. sing duwe. Ada yang memperbolehkan, ada yang nggak boleh. Lah aku wingi, ya. Hah? Terutama lek anjingnya itu kurang dilatih biasane. Jadi lek misalnya kurang dilatih iku gak temperamennya iso tiba-tiba berubah ngono misalnya Iso jadi nyokot, galak, misalkan iso sing nyokot. ditanggung jawab sing duwe. Iya. Makan aku kadang-kadang apartemenku tuh ketemu wong nggo anjingku, njaluk izin nek bocah cilik arep ngelus-ngelusku, kan iPad your dogs. Lah ngomong kudu ngono ya. Iya. Aku kapan kae tapi ono sing ra apa-apa, aku langsung wae tak ngono mergo marani aku asune Ana to. sing asune iku sing ramah terus Ramah. marani, terus mari ngono kene oleh megang tapi biasanya iku takok sik, biasanya iku malah dicokot engko. Oh, lah aku diparani dhewe tak cekel ae ra apa-apa. Yo marani terus nyokot sampean lho apa ya? Lah guyu-guyu ketok saka adoran anjing asune kok ngerti. Sampean kok ngerti lek guyu. Batine asu guyu karo ora ya apa nah. Wis pokoke dunia asu to ingon-ingon Amerika emang selain nggih kanca menungso itu wis bagian industri itu lho. Setiap tahun kuwi pengeluaran wong Amerika tinggi membiayai panganane, doktere. vaksin, heeh. Terus bahkan ono fashion juga, Iya, salon, iya. hotel lek sampean lunga ora sing Nitip. titipi tangga utawa kanca ra gelem titipi, Iya. hotele ya ono. Heeh. Jadi mau miliaran dolar dulur ya. Heeh. Nah ini anak cerita sing liyane, Cak. Di New York itu ana Hubungan dengan COVID mesti juga ya, karena iya. emang itu kan masih dalam Itu suasana masih- seperti ini ya. Bener, Heeh. masih harus divaksin ya. Iya. Tapi tetap aja COVID itu masih jadi masalah utama di Amerika. Nah, iki sing di New York iku ana seniman sing membagikan hasil karya seninya selama pandemi itu dikekno ke para perawat. Oh, sing garda terdepan. Bener. Oh. Ditonton dulu. These are some of the work. This is, let's say, the beginning of COVID. Kotak ini penuh berisi sejarah pandemi COVID-19 di kota New York. Berisi lukisan apa saja yang dilakukan warga selama karantina diberlakukan. The girl has the popcorn, a bottle of wine, breaking news constantly on television. She's sitting there in her pajamas, just glued to the television. Rebecca Moses adalah ilustrator dan penulis fashion terkenal. Pandemi merusak hampir semua rencananya selama 2020, seperti halnya yang dialami jutaan orang di seluruh dunia. Dengan segala keterbatasan, Rebecca menggunakan alat gambar dan tulisnya, serta humor untuk terus berkarya. This was a girl from the back doing her Zooms. This one adopted a fostered a dog. This one read her way through the COVID. There were so many. I mean, Mereka adalah pengikut Instagram Rebecca dari seluruh dunia yang mengirim foto dan kisah pandemi untuk diabadikan dalam ilustrasi. Ratusan perempuan dari seluruh dunia dari umur 4 hingga 100 tahun. this is Linda Valentino. This is the nurse. Lukisan inilah yang mengawali saga potret Rebecca Moses tentang para perawat rumah sakit Mount Sinai, New York. Rebecca painted 46 nurses in the Mount Sinai Health System, so each of our system hospitals, which is, to my knowledge, never been done. Linda satu-satunya perawat yang dilukis sedang memakai seragam kerja. Yang lain memakai baju warna cerah. When all the portraits were finished and they were in their permanent home, they would be like a tapestry, you know, of these remarkable women from all different ethnicities and backgrounds, all with different specialities. Rebecca memberikan semua lukisan itu ke Mount Sinai Hospital, memberi rumah sakit ini warna dan secercah harapan akan hidup setelah pandemi usai. Dari kota New York, VOA. Tapi ning, aku ora ngerti tak pikir saka njaba niku koyo tamane cah cilik-cilik iku lho. Soale digawe apik ngono lho. Oh, warna-warni. Bener. Ngerti ta itu lek apik ora Mungkin niku. enggak, soalnya aku lak jarene iku buta warna ya, Cak. Iya. Heeh. Tapi kok digawe koyo ono tulisannya CF terus friendly, apa? menyenangkan supaya orang-orang Oh. datang dan juga fasilitasnya tadi selain ramah buat anjing juga ramah buat manungsone ya, Cak ya. Ana tempat longgone buat nongkrong atau cuma
nunggu mungkin giliran supaya sebelum masuk ke situ. Tapi selain di dalam kerangkeng dog park memang agak peraturannya untuk ketat. Nah, dulu habis ini kita punya cerita lain nih, tapi sakwise sing iki. Apa nih? Iso dipetik gak iki? Lho ora oleh, gampang rontok iku. Oh ya? Tapi ini unik nggak ngerti kembang apa iki? Kembangnya kayak mrompol nek nggon cabang-cabang ini nggon pang-pang iki. Nek dahane duduk nek rantingnya ya. Iya, beda karo kembang-kembang liyane ya. Aku sih mending kembang iku ae, Cak, kembang bang. Lah aku ya gelem. Duit. Sunflower. Kembang-kembang. Nah, ya emang biasanya kan ning ki emang yo kembang-kembang wis mekar ya mergo yo wis Lumayan sumuk ya. Sumuk juga. Musim semi, akeh sing seneng musim semi, bar musim adem ya dulur, tapi yo ono sing sedih, misalnya sing kena alergi. Bener. Lha ki watuk-watuk utawa mripate iso banyu dulur ya. Dan tapi memasuki musim semi kali ini ya, Cak ya, wong-wong di Amerika terutama itu lebih optimis karena wis padha vaksin wis ono. Terus mari ngono pembukaan PSBB nek kota-kota itu lumayan longgar sekarang. Terus kayak beberapa industri yang sebelumnya itu nggak boleh makan di dalam restoran, sekarang masih boleh dengan kapasitas yang terbatas. Tapi semuanya pada merasa kayak wah akhirnya iso ono titik terang. Kadang-kadang ditulah. Kan minggu-minggu sempat rada munggah varian saka Inggris karo saka Brasil ya. Nah itu sing penularan lebih cepat. Mergo ya wong wis merasa ono sing vaksin tetep ae enggak jaga prokes dan sebagainya. Jadi diingatkan terus setiap hari nang TV karo pejabat Amerika kesehatan iku. Hati-hati tetep lho ya, ojo sembrono, ojo gembelengan masih wis divaksin ngono. Nah, ngomong-ngomong soal vaksin dan kesehatan tetap di Amerika ini ya, Cak ya. Walaupun memang tugas seorang perawat itu mulia, tapi ternyata mereka tuh mengalami diskriminasi dan perlakuan yang nggak adil juga. Terutama yang kayak krungu perawat sing saka Asia, mereka selama ini prasangka kekerasan yang Asia kuwi kan. Anti Asia, sentimen anti Asia sedang meningkat dan terutama kemarin juga ada retorika yang dikanggo iku rondo gak pas lah ngono. Bener. Nah, ini dan tak liputannya dulu. Ada sekitar 20 juta warga etnis Asia di Amerika Serikat yang berasal dari 20-an negara. Meski demikian, pekerja medis keturunan Asia kurang mendapat perwakilan proporsional. Banyak pekerja medis dari negara-negara Asia ini harus melampaui berbagai tantangan untuk bisa berkarir di negara ini. I'm a Thai nurse working at University of Maryland. Misalnya kemampuan berbahasa Inggris yang fasih. Banyak juga yang terjun ke bidang ini secara tidak sengaja. Tahun 2011, Adam Connors tiba di Amerika Serikat dari Indonesia dengan visa turis untuk mengunjungi teman-teman. Tapi tak lama kemudian ia ambruk dan kejang akibat TBC yang tidak terdiagnosis. Adam dilarikan ke Rumah Sakit George Washington University. Tempatnya kini bekerja sebagai perawat di unit gawat darurat. During my 3-month stay in the hospital, I feel like, wow, I see the nurses especially, they work really hard, they're so passionate, they try to help the patient. At that time it was me. So from that time I was decided to be a nurse. Sering tertular COVID-19 Maret 2020 saat ia dan rekannya mengangkat ventilator dari seorang pasien. All of us got sick almost at the same time and quarantining together, talking about health proxies, signing wills. Walau dianggap pahlawan, tidak sedikit dari pekerja garis depan bidang medis ini mengalami diskriminasi ras. Ada pasien yang tidak mau dirawat oleh staf keturunan Asia. Walau semua profesional medis di Amerika telah bersumpah untuk membantu semua orang, terlepas dari latar belakang mereka. The worst year of my career was during the pandemic. People to me, there's no color, there's no shapes, there's no size, there's no gender, there's none. It's just people. So you take care of it, people as the best of your ability. Similar to the aftermath of 9/11 when folks of darker complexion looked similar to the threats to America, and so now when we have this pandemic that
originated in China, East Asian folks are now, considered a threat to America. Memasuki tahun kedua pandemi, para pekerja garis depan keturunan Asia ini berkomitmen terus memberi yang terbaik dan berharap bahwa jumlah pasien akan semakin menyurut. Dari Washington DC, VOA. Ternyata jok salah ning. Wakeh perawat nang Amerika kuwi saka imigran. Saka Filipina iku wakeh anggar sampe nang rumah sakit. Mesti ana sing jeneng wong Vietnam, wong Filipina terutama itu ya. Itu dadi staf perawat ning rumah sakit. Ya, jadi wong rata-rata wong minoritas iku. Dan itu memang sebenarnya juga menguntungkan untuk komunitas karena yo kadang-kadang sing datang nang rumah sakit itu belum tentu iso bahasa Inggris ya, Cak ya. Nah, memang diversitas itu adalah salah satu elemen di Amerika Serikat. Nah, dulu habis ini kita belajar bahasa Inggris dan untuk jagat neko-neko, tapi sakwise sing. Si iki. Iku ya mulai ono. Terus ono neh ya. Terus menerus kita erenek jamit ono ya batasane bareng kita jam 8 jam itu mau ya. Jam 9 tutup. Tutup. Tapi lek musim adem mergo matahari cepet ning slope. Lebih cepet. Jam 7 wis ora wis tutup. Lah ning bahasa Inggrisnya apa? Ning slope. Glosor. Ning slope itu sunrise sama sunset. Ning srengenge ning slope. Lek srengenge setengah ning slope enak ora? Ora, nun. Loh, nung stop. Waduh. Daripada ngelindur ya, dulur. Mending kita belajar bahasa Inggris dalam English in a Minute. Welcome to English in a Minute. Bending over backwards is not easy. The person doing the stretching must be in very good shape. Bend over backwards. So, are Anna and Jonathan talking about some strange new exercise? I heard your local representative, your neighbor Connie, is seeking re-election. Are you planning to vote for her? Not at all. The last time she ran for office, I bent over backwards for her, raised money, wrote speeches, and she didn't even thank me. As we said, bending over backwards is physically hard. So when you bend over backwards for another person, you do a lot of hard work for them. You do more than what is expected of you. And that's English in a Minute. Iki kilirane jagat neko-neko. Masih virus corona isih merajalela, perayaan tradisi agama nang India tetep berlangsung lur, kaya ana kutha Mathura iki. Prokes ora ditaati mergo peserta percaya bakal dilindungi para dewa. Lan sing unik, perayaan iki ditandai mbarek acara wong-wong lanang saka tangga kutha sing nyanyi provokatif, ngundang wong wedok. Terus wong-wong wedok iku padha ngruduk mereka nyuwek-nyuwek klambine. Iki tradisi wis atusan taun lan tetep dilestarekno nganti saiki. Kira-kira maksudnya piye iki lur? Mungkin dadi wong lanang jak kurang ajar barek wong wedok. Pantese wis dadi mbah wong umure wis 75 tahun, tapi Seth Gordon ora wedi dadi bapak lur. Saksuwene pandemi, Seth sing manggon nang Hawaii iki duwe anak lanang sing saiki umure 8 sasi barek bojone sing umure 40 tahun. Iki anak pisanan kanggone Seth Gordon, masih kadang ngos-ngosan ngemong anak sing wis mulai terang-terangan mlaku. Dekne ngaku bahagia iso dadi bapak. Menggolek anak remaja lan ngeterno sekolah. Iso dipikir mbah buyute barek kanca-kancane iki lur. Esok-esok be sekolah mlaku alon-alon nang Virginia. Lah dalah, oh apa iku? Di Balang Watu ta? Iki kidang. Lah pengen melok sekolah. Ya mbuh, sing jelas jarene kidang iki ketok melayu nang tengah sawah. Lah ternyata pas bis lewat, kidang iki ora mandek tapi malah mencolot nabrak kaca bis ngarep lan mencelat nang kursi ngarep sing dilunggui bocah. Untung ora ana sing cedera lan kidange wis
metu njrantal sakwise dibukakno lawang. Lho, bis kok dipikir galengan iki, Lir. Apa toh? Lho kuwi asu Labrador. Heeh. Jenis asu sing paling populer nang Amerika. Heeh. Mergo ulune sithik, terus yo dikenal karaktere jenenge ora neko-neko. Jadi setia, terus yo ora jenggong, penting juga iku kriteria kening, ora jenggong. Kalau kriteria golek cowok ya, Cak ya? Iya, ora jenggong. Sakjane orang jenggong, setia. Setia lah kuwi sing angel kretukan. Di Amerika memang hewan peliharaan itu macam-macam ya, gak cuma asu tok ya, Cak ya. Kucing itu juga lumayan pakai. Terus sekarang itu ono trennya sing jenenge kadal. Oh, kadal? Heeh, biar jajan. Celeng ngono? Lah, Ya, cilik-cilik. apa? Seneng iku apa? Maksudku ngengok kadal ora iso dijak komunikasi, ora kena ora iso jadi kongko. Oh, diangkat. Terus mari ngono ono sing melihara ulo ya ono. Iguana aku wis gak dhisik ya nek. Iya. Bahkan kapan Iwak. ono wedhus, mergo wedhus iku ternyata lek di training, lek dilatih, iso dijak kon yoga. Terus iso dadi nek omah ya kadang-kadang. Mari ngono disating kok. Kuwi. Soalnya kuwi. Mesake. Bengi-bengi pas keluar, wah aku piye iki. Nah, dulur nggak kerasa sudah 30 menit kami menemani sampean. Nek misalnya sampean duwe pertanyaan, saran, utawa ono pengen tahu liputan apa nang Amerika ya, Cak ya, bisa langsung dikirim ke email warung@voanews.com. Utawa nang Facebook kata kuncine warung VOA teko Arlington, aku tak Supri. Aku ning sini nang buri kamera Cak Rifan. Cak Rifan, nyuwun pamit dulur ya, monggo-monggo.